Mejuah-juah man banta kerina, i bas kita megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas pasu-pasuNdu kami seh i bas paksa enda, ate kami guna ngorati kerna KataNdu i bas rema kami wari enda. Tuhan si masu-masu kami kerinana, gelahna ngasup kami ngertiken dingen ndalanken KataNdu enda bagi si ngena ate Tuhan. Bas gelar Yesus Kristus ertoto kami ku Kam. Amin. Kata Dibata si seh man banta i bas wari enda, ibuat erpalasken 1 Korinti bindu 3 ayat 7, bagenda Kata Dibata. Si nuanca ras si niramsa labo penting, tapi si penting e me Dibata, sebab Ia nge si peturahsa. Mejuah-juah man banta kerina, i ja pe kita ringan, arapen kami maka lit kita kerina i bas mejuah-juah. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si seh man banta enda, arah tulisen Rasul Paulus man perpulungen Korinti, si paksa si e lit laporen, tah pe laporen nandangi Paulus arah Kloe nari, keluarga Kloe nari, maka i tengah-tengah perpulungen Korinti enggo lit i je si erpihak-pihak ntah pe perjengilen. Jadi kekelengen ni Tuhan, paksa si e maka i tengah-tengah perpulungen Korinti enggo terjadi perbandingen-perbandingen pelayan nandangi Apolos bage pe Paulus. Itulisken Rasul Paulus i jenda maka i bas ayat 7 enda, si nuanca ras si niramca labo penting. Tapi si penting e mekapken Tuhan Dibata si peturahsa. Terkadang i bas kegeluhen berjemaat, i bas tengah-tengah perpulungen, sekalak pelayan Tuhan banci saja menjadi sebuah perbandingen man banta kerina. Enda kin sikataken misalna pandita, vikaris, detaser si enda atau pertua diaken si A lebih hebat dibanding si B atau ras si debanna. Oh, si enggona sikap kal ari, si enda kurang. Mungkin bage si terjadi i bas kita pe paksa enda. Sebab labo terpungkiri maka lit nge enda rusur si bagi ngena ras si la atita ngena. Bali bagi artis-artis misalna atau idol-idol si mempunyai fans ntah pe haters. Lit ka nge enda si rate ngena, lit ka nge enda si la rate ngena. Tapi kekelengen ni Tuhan, labo e kal si jadi poin utama si ikataken Rasul Paulus, maka si penting i jenda e mekapken si mpeturahsa. Perpulungen Korinti ngidah maka pelayanan Rasul Paulus paksa si e, si pemena ku kuta e, si erbahanca kalak enda nandai Dibata, e nge si lebih mantap. Tapi lit ka si deban ngatakensa maka Apolos enda sekalak yang pandai berbicara, cakap, terpelajar ia, lebih hebat ka daripada Paulus yang kaku. Jadi tentu karakter pribadi pelayan e enggo menjadi sebuah perbandingen i tengah-tengah perpulungen paksa si e. La kin lah bas kita pe megati ka enda jadi ate kami. Sebab megati kal nge kita mbanding-bandingken i bas kegeluhenta enda. Subuk i bas kegeluhen bergereja, ntah pe i bas perjabun, ntah pe i bas masyarakat. I bas gereja misalna kita mbanding-bandingken sekalak pelayan Tuhan. Oh, si anu barenda, si pemenana i jenda, riah kal akap kami. Si peduaken bagenda ka, si peteluken bagenda ka, ninta. Atau bahkan pengurus si barenda kreatif kal nak, tapi kam pengurus enda la kal kreatif, misalnya. Atau misalnya kita banding-bandingken perbulangen tah ndehara, "Ih, barenda mantanku labo bagi kam ena," ninta ka misalna, tentu kurang payona. Sebabna pada umumna orang-orang tidak suka dibanding-bandingkan, bage. Bali bagi lagu ora ibandingken nina bage. Jadi bali me enda sikataken Rasul Paulus pe akap kami, maka bukan orang yang menyampaikannya yang penting, tetapi siapa yang disampaikan. E maka nina i jenda, maka Dibata me si menjadi poin utama, ntah pe si menjadi arusna idolanta, bukan orang-orang penyampai ntah pe si nehkenca, ntah pe si petandaken Dibata e man banta, tetapi ise si ipetandakenna e, e me kapken Dibata. Dibata me si mpeturahsa kiniteken i bas perpulungenna. Bali bagi kalak si nuan i tengah juma. Seorang petani labo lit kuasana guna mpeturah kai si isuanna e. Mereka hanya berharap ketika mereka menanam, maka kai si isuanna e turah dingen erbuah. Tapi yang membuat turah ras erbuah e bukan orangna, tapi Dibata kap. E maka si penting, si menjadi idola kita i bas tengah-tengah kita nggeluh i doni enda, e me kap Dibata, sebab Ia kap si mpeturahsa kinitekenta e. Ola kal sempat kita mengidolakan pandita, vikaris, detaser, ataupun serayan Tuhan si debanna, ataupun pengurus si debanna, ntah pe orang-orang terdekat kita, melainkan yang menjadi idola utama kita, e me kap Dibata si mada kegeluhenta. Dibata si masu-masu kata enda. Senin dulu, baru Selasa. Tuhan si masu-masu kita kerina. Salom.